Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1,000,000 piso. 1,000,000 pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee raffle promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Okay mga tugang, balik po kita giraray sa tuyong programang Padagos ang Misyon. O Ami, kumusta? Magayonon, Father, so paliwanag mo kasubago ta. Present mo na. So, espiritu kang laman, espiritu kang kinabanon, and the espiritu ng liwanag or espiritu kang Diyos. Siguro ito sa mga kung sabi mo mga nakakapasiring sa mga maraot na gibo na pasiring sa kasalan. Mm-hmm. So, na kumbaga nagbubutong sa tuya na magibuking mga karatan sa tuyang buhay. So, ngunyan po, ang tutukaron ta na kung ano so other side, so karahayan, or so mga bunga kang Espiritu Santo sa tuyang buhay. Mm-hmm. Sa charismatic movement, baga Father, we have such thing as the Life in the Spirit Seminar. Kumbaga, pigre-reviewan sa tuyang buhay. And that is the point when we realize that God loves us. And lalo na sa buhay ni Kristo, tinawang kita king example on how to live our life. Digdi sa daga, tanganing pasiring kita sa kahadian kan Diyos sa tuyang second life. So, iyon ang pigsasabitang point of conversion na nare-realize ta na ang nakulon ang kaipuhan baguhon ta sa tuyang buhay. Tanganing ang buhay ta maging mas mabunga and then mas makahulugan. So, iyo yan ang siguro pighanap ta na kung ano ang mga gifts of the Holy Spirit, balaog kang Espiritu Santo. And kung paano ta matatransform ang sa tuyang buhay na maarog kang ihemplong pigtaw sa tuya ni Jesus Christ and paano nata how we can live our life according to the Spirit of the Lord. Yeah. Anyway, Ami, ang ipadagos ko ayon sa Biblia, ang bunga kang Espiritu Santo ay matatagpuan natin, makikita natin yan sa St. Paul's letter to the Galatians chapter 5 verse 22. Sabi nga, basahan ko giraray sa Biblia, alagad ang bunga kang Espiritu, number 1, pagkamuot. Number 2, kaugmahan. Okay? Number 3, katuninungan. Number 4, pagkatios. Number 5, kabuutan, mabuo talaga. Okay? Number 6, karahayan. Okay? And number 7, kaimbudan. Kahuyuan sa kapagpugol sa sadiri. Okay? Yan ang sabi nga, mayo ning katugunan tumang sa mga bagay na ini. Ang laman kay bakan bisyo, saka ang kamawutan kaiyan ipinako na sa krus kang mga tawong sa diri ni Kristo Jesus. Tinawang kita ning buhay kan Espiritu, ket dapat na siya ang mag-inot sa satuyang buhay. Dahil kita dapat magpag-ababaw o mag-aragyatan o mag-ururihan. Okay? So yun nga, digdi sa English, the 12 fruits of the Holy Spirit, charity, joy. Actually, may digdi, may papatugtog sana ako. Sana, patugtog ko ini, tamagayo ini yung kantang ini, okay? So, yes, pakinggan natin ang 12 fruits of the Holy Spirit in song. Ready? Okay! 1, 2,
Okay, yan ang isang awitin na madaling i-memorize nga sa mga aki. Kasi pinamemorize sa mga aki, what are the 12 fruits of the Holy Spirit? So madaling kong pigkakanta iyan. Awan ko, kay itong sa sarilit pa ko, pigkakanta nindo yun. Yung mga, hindi, magayon kasi pag-aagi sa kanta, bako niyo? Yes, Father. Kasi madaling makalimutan isang bagay na daigay yung inaagi sa kanta. Pero pag nakanta mo na yan, madali. Kaya sabi, pagturo ng Our Father, yung bata hindi pa makabasa ng Our Father, pero marunong siyang Ama namin. So, importante. So, the fruits of the Holy Spirit, love, joy, peace, patience, Kindness. okay, kindness or benignity, goodness, longanimity or long-suffering, mildness or gentleness, yung maginoo, hindi bastos, faith, modesty, continency or self-control, and chastity or longanimity, okay, and chastity are the three fruits found in the longer version of the text ngayon. Okay. So yun. So anyway, yan ang sa tuyang dapat gibuhod kasi kasubag nga ni sabi mo ami na ang fruits of the Holy Spirit, these are the actions. Bako niyo, dapat action. ilagay natin ito sa actions. Hindi, kasi kung igwana kita ning kuyan, gifts, dapat inihong fruits of the Holy Spirit, dapat ilagay ta sa action o gibuhon ta para magbunga. Okay? Sabi nga ni, may dagdag ko lang kasi importante sa isang Kristiyano, dapat may bunga. Ano? Ano kaya ang isang Kristiyano kung di bunga? Ano dapat gibuhon, Ami? Puputulon. Pero kahoy na puputulon. Alam mo, it reminds me yung sinasabi ni Kristo. Remember, si Kristo, kaiba niya ang mga alagad niya, nagduman sa sarong lugar. Pagkatapos, they found out na hilingin na yung daing bunga, so igos. No? So fig tree, daing bunga. Pero actually, sabi nga, it was not yet the season for fig tree. Sabi, cut it down. Pero alam mo, sabi ng, doon sa parable na magayunan sabi niya, wait for 1 year. Pag hindi talaga magbunga, putuli na. Okay? So, importante, kita mga Kristiyano, dapat nagbubunga kita. Okay? Kaya siguro ngunyan, sa mga nagdadawog sa tuya, anong gusto nindong ibunga sa buhay nindo? May bunga kaya kita ning pagkamuot, kaugmahan, katuninungan, okay? Kabuutan, o pagkatios, okay? Karahayan, kaimbudan, okay? Yun, sa tuyang o pagpugol sa sadiri, importante yan Kasi minsan dito napupugulan ang sa tuyang sadiri. Ano? So, ano kaya ang gusto mong ibunga ngunyan na panahon? Lalong-lalo sa panahon ng may pandemya, dapat ang mga Kristiyano ay may bunga. Yan. Ikaw, Ami, personally, ano gusto mong sa buhay mong mahiling ang bunga? Ano? Ako, patience pa, Father. Yan, Patience? Oo. So, that's also part of my, kumbaga, madali ako mawaran king patience. So, Okay. So, I think that's also because maluya pa ang humility ko. So, iyo pa ang area na gusto kong baguhon, pakusugon. Tapos, ini pong generosity. So, Iyon. pag isip man kang mga karahayan kang iba. So bako man sana yan in terms of material things na itatao. Pero like time, na kung may problema ang sa imong amiga, magdadanggog ka kung ano man ang pinagdadaanan niya. So these are forms of generosity na bako sana pirmi ang satuyang sadiri ang pag-iisip, kundi also ang pakanan kang ibang tao. So, iyo po yan ang gusto ko man na baguhon sa kuyang buhay. To have more patience, to be more humble, and to be more generous.
Parang sinasabi, Lord, give me patience and I want it. No! Now na. Now na, Lord! Now na, Lord! Yeah, I think it's also... Yan. Alam mo, ganun din pareho kita, Ami. Ang gusto ko, Lord, hinahagad ko, natawan mo ako ng patience. Kasi minsan, kulang din sa kuyang pasensya. Although, nagpapasensya man ako talaga, nagpapasensya pa rin talaga. Pero gusto ko pang dagdagan sa kuyang pagpapasensya. Pag ikaw mapasensya, di ka tulos maangguton. Sabi nga, sabi ka, di ka tulos maaranggutan, di tulos makakaribok sa pag-iisip. Importante baga talaga ang pasyensya sa buhay. Yun, hinahagad ko man. Pero yan nga, inabot na naman kita ng oras, kaya magpapasyensya na kita. Anyway, sa Sabado Giraray, okay, May 8. Tama ba? May 8, po. maghirilihan Oo. kita Giraray sa itong programang Padagos ang Misyon. Iyo po. So, Ami, any parting words? Sa masunod na Sabado po, magayunon ang satuyang tema, kadugtong maninik ang fruits of the Holy Spirit and the gifts of the Holy Spirit, life in the Holy Spirit, conversion and transformation. So yun na po ang pag-uulayan kung ano talaga ang satuyang conviction as a Christian. Are you taking your Christianity seriously or kumbaga okay lang? So ayun po ang satuyang pag-urulayan, and we have guest from the Tulay Kalinga ng Panginoon. Represented po ni Brother Rick Kiambao and Brother Ross Naive, together with Father Bert Canar. So yun po ang satuyang we are looking forward to our next session sa May 8. Okay, so Diyos marhay na hapon at Diyos mabalos po sa gabos na nag-antabay kang programang Lakaw Padagos Misyon. Hagadon ta sa Espiritu Santo, natawang kita ning sa iyang balaog, at the same time, gibuhon ta ang pagkamuot, ang pagpapasyensya, gibuhon ta, parang magbunga kita ning karahayan. Anyway, magirilihan kita po Giraray sa Sabado sa programang Lakaw Padaguson Mission. Thank you and see you next Saturday. Ipinipresentar kan DZGB, asin iba-ibang relihiyosong organisasyon sa Diocese ni Legazpi, ang programang magtataon ng giya, asin inspirasyon sa lambang Katoliko sa maabot na selebrasyon kan Pentecostes. Ang programang may temang The Holy Spirit in the Church Today, after 500 years of Christianity in the Philippines. Gifted to give, #Padagos ang Misyon, programang magpapaliwanag kan iba-ibang balaog base sa katuktuan kan Katolikong simbahan. Ang gabos na yan, manadangog sa DZGB. Kada aldaw ning Sabado, alas 3 ning hapon, parte kan paghahanda sa selebrasyon kan Pentecostes. Nagigibuhon sa maabot na Mayo 22. Aldaw ning Sabado, marina, magpartisipar sa selebrasyon ning Pentecostes.